Ok. Thor pai di teng hiai. Ke hiai, thor pai di teng. Thor pai di teng hiai. Nute, khangnote. Pope motor ta pai di teng hiai. Hey guys, say cheese. An lem mahmah kine tai. Lungdam huai e. Tangpum khaite veng lui kiangah maw. Enjoy, guys. Thank you. Break time, break time. Break time hi e. Tampi pi ne ua, tampi pi ne ua. Bethel Zomi Christian Church a tung ta ung ei. Ya, siapi pa ya, siap. Kalai, kalai, lungdam ei, tuni na Chicago pan, Kawlpite. Nute. Kalai, sai na seluai, na seluai. Ong ngak, ong ngak, ong ngak, huin na kisuang lah huai mahmah. Mi tampi subuai khau ngei. And then potatoes as well. Hello. Hi, hi, hi. Okay. Kang ni nga lua. Ya. Tampi pi nek sak ni, tampi pi nek sak ni. Yes. Oh. Very tired? Yeah. You fun? Nice. You guys are having fun, right? Okay. Pai phei ni le. Giana dia ka pai de kue le. Oh, man, like, we just blow by Oka. Tuna i Bethel Zomi Christian Church guest house ni hia. Inn ka giahna ding uh maw. I, a mun a pai phei ta uh ngei hia. Zolia kizen mahmah hia. Cing tawh. Lai Siangtho, Lai Siangtho lot ngah a gengen pen hi. Kei na kiangah dingin ong gen le cin hoih di ve aw. Lama, mite kibei satsat ve. Aya, guest house. Inn nuai lamah. Hei lamah. Guest house e. Ne khin, ne khin tak tuan, mau ne khin tak. Kei naupang te tawh gian ka cial a. Oh, special ve. Ka lai sai. VIP room ah kilum ding maw kei. Okay. Hi lai nih lum thei maw? Okay. Ko kana kisai zing ni mai sia. No, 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 ko ma ho ka na khat bang na lum nung e. Puan sa kong zong a lem thei dan in maw, no sa dia ma bang khat mai kong. Oh, ani dia. Lum lam, nu nuam maw? Kholum, kholum pian na diu la hi tha hong gi lo. Vot pian ni na ciu la hi tha kiam thei. Oh, okay. Nei sei. Inn a tung, inn taktak a om mah kibang e le. Okay. Yeah. Now we have a new Sunday school teacher, right? That's cool. Inn nuai lamah giahna ding. Hiah naute giahna ding. Oh, hiah lupna tampi om. It's gonna be fun. Ei teng numei teng hiah kikhum leu hi lo dia le. Okay. Bathroom. Okay. Okay. Thupha pia ziahziah. Whoa! You have to bless the house, okay? The church. Zong hi dan in hi no. Hi dan in hi di, den ciangin ah i van tel a dingin, eimah uh mun dingah i settle khit ciangin ah, i lup ma-in ah hun khat devotion time i cih pen den ciang. Tun hi he hu le hang i lungsimna khat lai ciangah maw. Kei ngaihsutna bel, numei tamzaw i ciangin ah. Maw le, numei teng hi lai lum damdam le hang. Maw le, inn tungah pen, inn tungah zong khat khat te zang thei. No, you said they going to jam khat. Maw. Ka dei lam ah ni lum thei. Okay.